intervjuud aeg, lõpp tuli päris hullumeelne, mõlemal oli võimalik võita Levadia all Tammekal ometi. Vist tuleb olla õnnelik, punktid on ikkagi tabelis. Tervist, jah, nagu ise ka nägite, et üks ühepealt tavaliselt ei minda seisukindlustama, aga teime keskkaitse juurde, et ju siis me rahul olime selle punktiga. Tervikuna mäng, mis see võti on õnnestus Levadialt kuu ajase vahega teist korda punktid võtta? Mängid on head, sest et nad teevad trennist tööd ja tase järjest tõuseb ja nii ta nagu olema peabki. Mis täna hästi oli Tammeku poolt vaadates? No oligi töötahe, ka palliga suutsime ikkagi piisavalt hästi mängida, et me päris umbes ära ei löönud palli, et suutsime ka loogilisi rünnakuid üles võtta, nii et nii kaitsetöö kui ka palliga mängu sõike hea sümbioos. Tahtsin vahele küsida, kuidas Tauno Deko seisund paistis, et läks oma jalal. Jah, aga peab arutus, et ise olen ka siin kunagi põlvega pähe saanud, kui väravas olin, et hea tunne ei olnud ja eks näis, mis Eesti Dekol siin on, et eks aeganab aru nii-öelda, me ei tea, mis tal lõplikult viga on hetkel. Ja hooaja lõpu peale Tammekal panused eelkõige võitlustransiga jätkuvalt. Jah, nii kaua kui me seal mängus oleme, siis tahame edukalt lõpetada. Aitäh, Kaido, edu!